Lasonsi non kevangji 2026 aningkan MLA election pedopo. Lasi Assam angkangpi along election atomon nangjapbom ajok Assam angkangpi along prekjam rat chari asong atum rat chari amei pedo ponbomsi armu kachesan tame dobomlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong along tame prekjam asong atum rat amei pedo ponbomlo. Lasonsi Jakhong niphai 16 arni Lumbajong constituency keparlo Lurulangso Chephong Sajir pathu aklam along Lurulangso angkang kedo rong 13 atum BJP asong along kachepa-okdun amei pedo pon. Labangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdunsi rong 13 along kedo Congress lapen APHLC pangrumpet pen don 300 sose BJP along nangkachepa-okdun atum aphan dengponlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pangdakpon. Rong 13 athiri kacheleng atovar, thiri apaisong, thiri along waiting shed pen chenglok, pinpur alo along kesung ason an piding angbong klem patang-etpo puta CEM Ronghang chechak tekang. Karbi Anglong arat akar-i hemprek kapelongvekji aphan prekjam rat chari asong lapen hamphang asong atum tame chesongponlo. Sitame non pu anta chunchelang mate longlelang. Lasi hemprek kelongji aphan FHASM atum pen patirpi ponsi Jakhong niphai 10 arni Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen chingki chethan damlo. CEM pen kachingki chethan ahut Karbi Anglong lapen Dima Hasao atum kehang hemprek apharman Prime Minister pen kachingki longji aphan neli nangjaponpo pusi CEM nangchechakdunlo. Lasi mo Central ason pen hemprek apharman kachingki ahut hemprek kehang asong atum an tame nangchetongdun-et nangji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke angno ningjepon. Lurulangso Chephong Sajir rong 13 arat atum dak rong asar, rong 13 arong asar dolo, rong abasapi pen chenglok amekar atum pangrumpet pen don 300 sose abangphu bangphi atum APHLC lapen Congress pen che-o pen Team Karbi Anglong mate BJP party along klemrappet nangpo pini alangtum aphan dengponlo. Lasi akaprek asai angdeng kali. Lapen dak rong 13 arat atum dak neliphan pinpur alo nangpilo. Tovar pen chenglok, thiri a-boundary wall pen chenglok, thiri along waiting shed pen chenglok, lapen ke hadak thiri along toilet pen chenglok, lahai pen rong kerset pen chenglok, lahai tame neli chechaklo. La ningkan isi angbong lahai scheme kedengpon-etji aphansi pini neli ning klarsap pen pini dak rat athengno neli jaiponlo lapen pangdakponlo. Program along pini dak pini thota arni bang ta chilme pen mane BJP along nang mass joining, joining na. So asai angdeng along pini Diphu le thota le Lumbajong angkang ta pini Chephong Sajir puthot arni sose APHLC lapen Congress kapat kami bang le bang kami koman do nai. Pini so nang join dun do, lasi kevangji lang arni tame si nang join ni ya, war pen ke thurpak arong arong laso thurpak lo. Lasi non bintang pak bom do le. President in charge APHLC along, number 12 Vice President Charan Singh alangli kejapon along pini arni thak dolo lapen thur thak si awa rong 13 do, dak pen ada Congress, second ke Congress, ino ini ACC atum pen panglo pen bang 300 akhak dak pen join dun dolo thot lo. Si kevangji lang arni dong vote pen BJP an party masi pini dak ke lang tum dak ani aklong pen kamata unko BJP an doan lang tum chematha pen pini dak nang join dun. আজি ইয়াত Sajir খেলপথাৰত আজি যোগদান কাৰ্য, BJP joining কাৰ্যসূচী হৈছে। আমি বিগত প্ৰায় 1 মাহ, 2 মাহ ধৰি Diphu pen Govind Tisso lapen Longsodar Engti, Karbi Anglong Live.